Khadija, eén duwá maincór loiyóre onoráre foriso gorá diyum. Só, añárar hotágin fúni onorár dilor hándi. Aijja deháiyum añárar perecani, sokór faní zargói búri. Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí añárar sari farangor manúic ókkol onorá beggún bála asón. Alhamdulillah, Allar rohómote aññí yó bála así. Aijja eén duwá maincór loiyóre onoráre foriso gorá diyum, yáni onoráre monot gorá diyum, ze manúiccún añárar fura sari farangor mazé beggúnottú aró elómdar ar sommanito mochúror mazé bála accíl. Hoói no fari añárar sari farangor mazé Allaye héndilla ar toiyar goréne. Deri no gorí añára tarár nammún añára nizor mukóttu zikir gorí. Zibá añára Mastor Sirajiri hoó, añára beggúne Mastor Sirajiri hoilé siní, kintu ibár nam óilde Muhammod Alom, Mastor Sirajiri. Ibá añárar farar mazé uggúa dhoóñr elómdar. Ibáre beggúne siní, añára bicí mis gorí, zeéñtte duniyattú giyé de añára hóbor failam, étte añára nizor sokór faní rakí no fari, bicí ocánti faiyí, dilor mazé bicí bicí hoctho faiyí. Arezzon Hozrot Moulana Zakir Ahmod sáheb, ibá añárar uggúa alem hísabe añárar farar mazé accíl. Añára bicí monot gorí, duniyattú zeéñtte giyói étte añára íbar monot gorí gorí hañdí. Tará duniyattú zailé giyó añára tarár monotoré kiyamot foijjonto no foráiyum. Añára sari faringa maincé tarár namoré baki rakíyum. Allaye zaáñte ítarar dhoilla sommanito manúic añára sari farangor mazé aró cóto cóto foida gorí de. Bastob, aijja ei manúiccún mosjide hóbor faiyóre nize zai no fari zonaza foribólla. Ótolla añára beggúne tarálla buli dua goijjúm. Tarár hóbor tuwai tuwai gorí ziyarot goijjúm. Añára húndilla ói giyé goi nizor faijja manúic óiyore, sali faringa manúic óiyore, sali farangor murubbi ókkol, boro boro murubbi, dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol zará accíl, tará kemfor mazé aáiyoré moriyé, añára zaiyóre zonaza foribálla añáráttu cómoi yián no táke. Ótolla añára beggúne tarálla especially dua goríyum. Tarár koboror face zaiyóre añára cúndor babe ziyarot goríyum. Añára murubbi ókkolor hotáre, sókolore añárar dilor mazé monot rakíyum. Tará eto boro elómdar, dhoóñr dhoóñr thiañ foicá wala óiyore húndilla normiyotor sáñte tákkil de duniyar uore. Hotá iínoré monot gorí gorí añára beggúne ki goijjúm, hásil goríyum. Añára asóle hañdó báiyain ókkol, zará ekkána gorí bicí elóm foijjé de yíanolla buli, ohónkarolla buli duniyat tani fele. Ítara zodi añára monot gorí dóile, boro boro añárar dhoóñr zará accíl, tará edún elóm fori baade yó añárar dil no goré, en hoiyóre añára ekkán iborot hásil goríyum. Acá gorí onora beggún hotá buzí faijjón. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.